Athar tarik August Norok Saimangkana Thangnai Salo Chini Khumulung headquarter je Chini PWD Chomani Chini Sri Sitini kaisa Sritini bagai Chini kaisa statue mang sramjak abono borok sitrarok samung hamia tangnai rok nosto khlaina bagai chesta namani tinia jaga je mana use khaijaka abono nosto khaina bagai amorongno tuyoi chini bukhao belai kheno kaisa buskangni salrogo tamongnai ni wansogoi jeng khub ta bukha bisingo gobir kaisa wansomung no tuyoi jeng tini thanao ma phaika thanao sei duskritirokno immediately naitugui arrest khaina bagai jeng tini FIR khaika tai FIR simia borongno omobo saima phaika je dakti kheno a borongno arrest khaina bagai borongno romiti khlaina bagai aina angka chini kwbangmano sondeho jonok borok tongo phiaba a borongno jeng direct bumung khono thangya ba a group rongno jeng direct sana thangya obono je tiprasani hamkrani kebeng mung jodi engui tongkhangkai buskangni salo borok hama baranai borok o hani kubui kheno o hani kamai mathanai ji police rok jengno kok rikha je jeng abono borok police rok abono kaham keno investigation khainai tai je aro je mane use khaijamani aborokno borok forensic by abono taibu kahamke chethroi naiui sabaro involve tongkhana ba bomoti haikya jaga amahai khaijaka aborokno tei borok dakti no investigation khaimani bisingtei culprit rongno romna hini jengno accident hoka FIR khaimani hingke amoto jotono saiman khana hne ang khakhayo mia o jaga assistant engineer o jaga khumlung division ni ko kaisa jengno in written jano khoka je o kaisa o jaga statue sini je cultural statue a jaga sabo mane hor khnangai aboni khoti khlaika hne hingka aboni mule a complaint ni mule Radapur Thanao kaisa case jengkha case number hingkai Puri 2021 section hingkai 435 Indian Penal Code hingka abo case tabo investigation choli tongo bahake amo hornangkha abo sing actual je karon abo saimanen bangi tabo investigation choli tongo tachingo je o jengno application khlaipaini rok tini tachingo je thane borong saka amo haini no hingka jaga je ja materials tongmani abo to sing collection khlaika abo tabo to saimanyo ka amo tamo actually karena jaga tarpolin bo khamui gole huya jaga taisa ransai kara hingka jaga je materials abo sing collection khlaika ayu investigation abo examination ni pore no report mamani pore abo saimanna abo kita stage investigation stage to